hampir. Ngambil dari kanan ya bosku. Kasar kan suaranya. Aduh. Wih, majang asapnya. Wih, asapnya bosku. Majang asapnya. Asapnya. Iya, asapnya mulai. Rame. Susu oren putih bosku. Majang. Empat sekaligus naik ke tanjakan Bukit Koro ya bosku. Oh, ini ngangkat muatan cangkang ini bosku, muatan cangkang ya 6x2. Rame betul ya bosku. Ada di belakang ada hilo, hilo. Ya susu oren bosku.
Ini puso yang lagi viral ya bosku, yang warna hijau ya bosku. Dan ini puso 6x4 oren, puso oren ya bosku. Dan di sampingnya ada puso oren juga ya bosku, 6x2. Wih, 3 unit sekaligus puso oranye bosku. Oleng dia bosku, oleng. Wih, Isuzu, dan di sampingnya Hino Box ya bosku, dan di sampingnya lagi ada puso oranye. Ya teman-teman, di bawah ada trailer ya bosku, trailer puso ini, dan ini ada Hino. Puso oranye dan puso box.
coklat. Oke, up, susu coklat ya bosku. Weh, di belakang ada trailer ya bosku. Wih, ramenya. Wih. Oke. Susu oren dan satu unit tangki ya bosku, dan di belakangnya ada ini, ada susu oren juga ya bosku, menanjak ke Bukit Kodok ya bosku. Oke, yang satunya susu box ya bosku. Ganteng kali bosku, mobilnya bosku. Nah. Ya 6x2 ya bosku, susu oren. It's wih, bos, lebar bosku. Ini hidung mengangkat ini bosku, sangat berat.
overload ya bosku. Ini muatan besi jembatan ya rasaku ya. Rasa ya teman-teman. Beratnya bukan main.